Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Tsumma alhamdulillahilladzi syara'a lana shiyama fi syahri Ramadan, syahrul ibadah, syahrul maghfirah, syahrul Quran, syahrul tarbiyah, lilladzina amanu la'allahum yattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak, Ibu, kaum muslimin muslimat, jamaah setia Masjid Tauhid yang dirahmati oleh Allah. Sesuatu yang lah menjadi falsafah kehidupan kito, dan itulah kito anut semenjak dari dulu. Bunyinyo sangaik sederhana, tapi memiliki makna yang sangaik dalam. Padi babuah padi, taruang babuah taruang. Falsafah pendek ko memiliki makna mendalam terkait dengan Allah firman, surah An-Nisa ayat ke-9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal yakhsyal ladzina law tarakuna min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Hendaklah satiok urang maraso sangaik takuik, maraso sangaik khawatir, kalau nyo maninggakan di balakangnyo generasi yang lemah. Bapak Ibu jamaah sekalian yang berhormati, keberhasilan seseorang sebenarnya tidaklah ditentukan oleh prestasi yang pernah dicapai oleh orang itu, tapi nan sabananyo, apokoh urang tu berhasil atau indak, itu yang manjadi tolok ukurnyo adalah caliak anak-anaknyo. Sabananyo, sacaro sakileh, akal sehat kito bisa manangkok. Sangaiklah manyedihkan jikok seseorang berhasil di bidangnyo, taroknyo seorang politikus, sampai jadi bupati, jadi menteri, itu kan ndak di ateh prestasi lah itu. Tapi anak-anaknyo batigo, baduo narkoba. Atau mungkin nyo berprestasi, mungkin menjadi seorang pedagang, saudagar, populer, terkenal, sehingga memiliki nominal harta yang cukup memadai, kayo baso awaknyo, ndak makan tanyo oleh kekayaannyo. Tapi tumbuah di anaknyo, ndak ado ciek alahnyo ka bisa ditompang. Itu sangat menyedihkan. Jadi, keberhasilan seseorang tu indak doh terletak pado dirinyo, tapi caliak anak-anaknyo. Dan sebaliknyo, jikok awak cubo mambaliakkan, jo awak sulik mambantah. Apabilo seorang anak memiliki prestasi, orang ndak akan batanyo sia anak tu, tapi orang batanyo sia urang gaeknyo. Tarok, katiko ado perlombaan sacaro kampuang, MTQ sacaro awaknyo, musabaqah, Tanyato nan tingkek anak-anak ko diumumkan di wakatu acara puncak adolah jatuah kapado Mardiati. Ha, tu namonyo kiro. Ha, sia namo tadi tu? Ha, Mardiati. Anak dari Ibu Roslaini. Deh, gadangnyo ati ibu. Sabab satiok urang basuo, saliang batanyo, "Anak sia tadi tu? Anak sia tadi tu?" Urang ndak paduli jo anak ko doh, tapi urang mancari sarang, gai. Ko Pak Marun anaknyo juara MTQ sado. Urang batanyo, "Tu anak Pak Marun?" Ndak Ahyana tu ditanyo urang. Ayahnyo ditanyo urang. Tapi sabaliaknyo kami cito-cito jo Pak Sudirman, jo Haji, Komel kan bilang, tatangkok surang anak di lakang masajik sadang mangupak kotak. Kotak masajik tu. Tangkok dibawa urang kantua polisi. Partanyaan partamo dek polisi ka inyo itu jo, "Nak sia?" ujarnyo. Barangkali ungkapan sederhana ko bisa lah awak rangkuah ka dado, baa nak rancak tibo di awak. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, oleh karena itu, ndak bara ikhtilaf ahli tafsir doh, basupakaik ahli tafsir sadonyo. Khafu alaihim. Ndaklah satiok urang maraso khawatir kalau inyo maninggakan di balakangnyo katurunan yang lemah. Memang nan manjadi tujuan utamo ayat tu, dalil tu, adolah lemah daripado parangai tadi. Lemah iman tadi. Lemah agamo tadi. Memang bisa dikembangkan, mungkin lemah fisik, mungkin lemah ekonomi, tapi yang menjadi inti dari segalanya adalah lemah iman, lemah mental, lemah rohani. Itu nan sabananyo. Apa ibu jemaah sekalian? Nan kuriak iyo kundi, nan merah iyo sago, nan baiak iyo budi, nan rancak iyo baso. Itu ndak bisa ditulak oleh sia sajo. Kalau ado seorang anak elok parangai, sangaik hormat, basopan santun, antah nan ka dibaco, "Assalamualaikum, Bu. Assalamualaikum, Ba." Lalu kemudian tangannya di ka bawah, lalu ka muko awak. Deh, sanangnyo ati mancaliak, tarati anak. Ko anak Buya Lizar mungkin mah, kan iko ndak tahan. Tapi sabaliknyo, ado lo anak dek ado pambagian nasi bungkuih, nyo bapacu, nyo bapijak se awak, ndak tantu awak angkatan lando nyo. Awak sadang duduak, tangan talatak, nyo pijak se jari awak, nyo tibo sinan, tingga kodek, kin saruang, tingga ndak tantu nyo. Ayo maleh lah tiok mancaliak anak-anak bantuak itu, dan terlintas pertanyaan, "Sia punyo anak, woi?" Itu ndak bisa ditulak doh, apak dan ibu. Nah, oleh karena itu, kesimpulannya adalah tanggung jawab moral. Urang-urang pandai mangatokan, satu kampuang, satu nagari, kalau nagak gadang, satu negara. Itu yang manjadi tiang pokok, tulang pungguangnyo adalah generasi mudonyo. Kalau ingin maruntuah suatu negara, rusak saja generasi mudanya. Iyo, betul ndak, Bu? Aneh, iyo, Bu. Ah, rusak generasi mudanya. Kalau ingin satu nagari, satu kampuang, satu negara rancak elok, maka perbaikilah generasi mudanya. Ambo yakin indak ka basitumpu bana awak buliah aia ka pambuluah, buliah kato ka mupakaik untuak musyawarah. Awak lah pasti sapakaik. Iyo gak ado nampak di awak kemerosotan akhlak moral. Ha, iyo bana ado, ha, tu ah. Baa mangko sampai arah itu, apak den ibuk? Taratik jo majilih kadang lah manjadi barang langka. Jalan nan ampek hanyo sakadar disabuik, mandaki, manurun, manereang, mandata, kadang ndak basuo lai. Jalan ciek sagini, mandata. Ari tujuah nan sabananyo, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Minggu. Kadang kini lah baa sahari kami. Kalau tasabuik dulu, Apak Ibu, bajalan duo urang anak mudo mangecek kawannyo ka sorang lai. Taruah namo si Pulan, "Lan, Lan, minum wak ka kadai tu lah. Sabanta yo." Nyo pai ka dakek nan tinggi, nyo caliak dari jandela kadai sia nan dalam kadai tu. Kalau nampak kopiah kuniang mangarik-ngarik tu kopiah mamaknyo tu, langsuang mangecek ka kawan, "Eh, sagan den amak den tu di sinan." Sagan. Kini kalau ado ajakan bantuak itu, minum lah. Ah, jadi ndak lah piang bae. Jadi, langsuang se masuak ka dalam. Basuo tak basuo amak tu, sia nan ado di dalam, tanpa pandang bulu. "Eh, amak siko mah." Lamo amak tibo, itu sajo. Amaknyo minum teh manih, nyo teh talua minta. "Ado mak, amak tu." Randah nah salero amak mah. Biaso se bantuak. Taratik jo majilih lah agak mulai kurang. Nampak di ma-di ma tasebar. Nah, oleh karano taratik jo majilih taraso dek awak, malah ado ibu manyabuik tadi, iyo bana nampak. Taranga dek talingo, nampak dek mato. Ambo masih takana, Apak den Ibu. Baa rasonyo anak-anak sangkaik sisuak takuik ka guru, jo anak-anak takuik ka guru zaman kini. Dulu tu, pagi-pagi tu manjalang baraja, ado pareso sia mandi sia indak. Ah, tu nan ndak mandi tu manjalang guru tibo di awak, manggigia katakuikan tu mah. Nyo ni pareso kuduak tu manangek, kuduak maningin, kuduak. Bayu bana takuik tu. Malah sakiang takuiknyo ado sampai kalua karaia dari takuik. Bitu bana takuik ka guru. Nah, kini kadang ndak basuo bantuak itu, lah dibaok lenduangnyo biaso se lai. Kecek awak kok kawan ni kiro gurunyo. Dan kadang kalo guru ko pun ndak perlu tahu diuntuang. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, di ma ko urek balimpik, di ma ko permasalahan nan tajadi, jaweknyo falsafah kehidupan pulo baliak. Ado satu falsafah kehidupan nan pendek, bunyinyo adolah zaman saisuak tu, anak iyo sabapak, kamanakan iyo samamak. Ko Datuak patang ko kan ado acara kan ndak kampuang ndak? Anak sabapak, kamanakan samamak. Taluak paku cacang julimbiang, tampuruang lenggang lenggokkan, dibaok nak arang saruaso. Anak kapaku di kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, jago kampuang jan binaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Iyo nampak dek mato, terbukti di tengah masyarakat sangkek itu. Lai basuo jo anak-anak, ndak paduli anak awak, anak urang. Lai anak tu namonyo anak kito nan basamo. Pabilo ado katonyo sumbang, langkahnyo salah, asa ado nan gadang langsuang manegur. Di ma sajo dan kapan sajo. Kok batapekan lah anak awak agak kareh saketek, kok anak urang agak lunak saketek, tapi nan ndak ka manegur ndak ado tu doh. Ditegurlah, "Eh, ndak buliah bitu doh, adiak ang sadang bitu." Tapi situ ka masajik, di masajik leh, ari lah dakek magrib. Tahu nan punyo anak nan sabananyo, nyo cari tu mah baliau ko. "Oh, Tuan, Tuan, tarimo kasih banyak. Ambo dapek kaba, lai indak barubah, lai indak babeda dek Tuan anak-anak. Tarimo kasih banyak. Ambo alun pulang wakatu itu lai." Tarimo kasih. Begitu pulo tibo di kamanakan. Kamanakan kontan atau kamanakan urang lain, ndak paduli. Kamanakan kito basamo. Kalau tubuah di mamak nan sabananyo beko tahu, baso kamanakannyo dinasihati oleh mamak nan lain, nyo tarimo kasih pulo. Tarimo kasih angku, lai ndak pulo babeda di angku doh. Manfaat dari semua itu dirasokan di tengah-tengah masyarakat, anak-anak ko kama pai, iyo raso tapaga dinyo kasado alahnyo. Sabab nyo tahu baso nan gadang tu mangawasinyo kasado alahnyo. Ah, sahinggo nilai-nilai adab taratik jo majilih batua-batua nampak di tengah-tengah kahidupan. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, di ma ko lataknyo? Jadi, di dalam batang tubuah kito nan sabatang, mulai dari kapalo sampai ka kaki, sajak dulu lah awak katahui, kan ado tigo nan harus diisi sacaro saimbang sabananyo. Partamo kapalo, nan kaduo dado, nan katigo paruik. Ha, tu harus saimbang. Ndak amuah dado sajo, ndak amuah kapalo sajo, dengan mangabaikan paruik, ndak lo namuah. Tapi ndak namuah paruik sajo. Maaf mangecek, Pak dan Ibu yang bahormati, kalau orientasi awak di dalam hidup hanyo maisi paruik sajo, yo, kalau hanyo iduik untuak maisi paruik, identik makan, tu kalau iduiknyo untuak dagiang, supayo gapuak. Sabab banyak makan tu garih luruihnyo adolah gapuak. Kalau awak bataranak jawi, bataranak kabau, jo bataranak kambiang, asa saso makannyo, gapuak badannyo tu. Sabab gapuak tu duo tu kaitannyo. Partamo jo banyak makan, nan kaduo jo kurang pikiran. Kan ndak ado basuo dak tangah masarakaik dah. Aden di ang kabau, den nyo bana lah den tutuah mancari rumpuik, lai mudiak ka ateh ka bawah, tapi nyo kurih juo. Dipareso-dipareso lah, ditanyo ka urang nan tahu, kiro kabau ko bapikia kapanjangan. Kan ndak ado bitu. Ndak ado bitu. Kok ang dipikianyo? Ndak ado itu dah. Nah, oleh karano itu, kabau tu asa awak isi paruiknyo sacaro panuah, badannyo gapuak. Jadi, awak pun sabagai manusia, kalau di dalam hidup hanyo barorientasi kapado jan sampai kalaparan, tantu ndak labiah kurang lah awak jo itu jadi. Terabailah yang lain. Makanya, Bapak Ibu hadirin sekalian, Quran manyindia kito, janlah sampai kito sabagai orang tuo batanyo ka anak, "Ma ta'kuluna min ba'di?" A nan ka kalian makan sapaningga den, sapaningga kami? Jan nanya itu. Kalau a nan ka kalian makan sapaningga kami, samo jo nan tadi jadinyo. Tapi a nan ka ditanyokan ka anak, "Madza ta'buduna min ba'di?" A nan kalian sembah sapaninggal kami? Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, takaik jo iko, nyo ndak lo buliah abih wakatu dek maisi kapalo jo dado, maabaikan isi paruik, jo ndak buliah pulo doh. Sabab ado dalam kajian tasawuf namonyo al-mutasayyifuna jahilun, ahli-ahli ibadah tapi bodoh. Ha, ndak lo buliah doh. Yang paling banyak dalam kehidupannyo tu berzikir, bausaho agak kurang. Ha, tu ndak lo buliah tu doh. Tu namonyo ahli ibadah, tapi ndak peduli dengan a nan tajadi di lingkungan. Ha, ndak lo namuahnyo tu. Sabab bagaimanapun, apak dan ibu, kalau awak lapa, ubeknyo iyo makan. Awak lapa, nyo biaso bazikir, ndak muahnyo itu doh. Awak lapa, baco Quran tu ka sarakaat, ilang lapa tu, ndak muahnyo doh. Bahkan kalau iko nan ka dikaji, batua Pak Sudirman. Nabi awak manyabuik, kalau batumbuak wakatu sumbayang jo wakatu makan, a nan duluan? Makan dulu. Batua ndak, Bu? Lah makan sahur tadi? Ha, lah. Ha. Makan dulu. Mayang lah dulu, baru makan. Ndak muahnyo. Apolagi bulan puaso ari ko. Nan paliang cilako, saparo makan, saparo sumbayang. A nan sumbayang ko dakek urang makan tu lo. A nan sadang makan ko reman tu, dah abihan tu kawan sumbayang banyak tu, ndak salasai sumbayang tu. An tulang siang tingga lai tu, tu urang ka makan ah. Lah, ndak siap lah, Jong. Ah, mancigok siang sumbayang balakang lah. Tu ndak tingganyo tu dah. Tu jadi. Ah, makonyo kalau babuko basamo, rancak dibuek kasapakatan. Kok sumbayang, sumbayang sadonyo. Kok makan, makan sadonyo. Ado nan ka sumbayang lu, tingga tu ado yo, aman tu. Mangecek lu kan salah. Ah, ndak ado caritonyo, capek mandapek lambek ka tingga, sumbayang, bayang salang, caknyo. Tu itu, ah, ndak salasai lu tu. Akhirnyo sumbayang jo lah. Ah, sumbayang bajamaah. Ayat sabbihisma ni bae. Kok sumbayang magarik kan? Rakaat partamo sabihis, rakaat kaduo jo kok luhu, kiro duha lah duonyo. Alah cambuang nasi se tingga lai. Alah berang ka imam, kadang-kadang tak makan den kecek ka imam. Ah, ndak salasai. Itu sabagai suatu tando baso agamo pun mamparatikan itu. Kan batua tu. Malah makan. Tapi ndak buliah makan sajo. Ah, kan iko masalah. Ambo pernah sakali lalu, Pak, mangaji di sumua. Sumua ko kan congkong taruih ka ateh ko. Jadi, 5 minik manjalang buko, tibo lah di rumah tu. Ah, siko Buya. Ambiak luak sakali Buya. Jadi, ambo lah duduak tadi. Baru sajo duduak, Pak Dir, ambo cangang, ambo. Sabab kami ado salapan. Nasi lapan cambuang lo. Ha, kan iko masalah. Di ciek awak, ciek cambuang, ciek awak, ciek cambuang, ciek awak, ciek cambuang. Nyambo tu. Ko pi buko atau pi bunuah diri? Itu nyo ati ambo dalam pangana ambo. Tapi, di awak sabagai tamu, diarago, dihormati urang, yo anok-anok se awak. Ruponyo batua bak dugaan. Dengan ini, tibolah waktu buko, Tanah Datar sekitarnyo, inyo cambuang tadi sakali. Ndak nyo baso-baso, inyo elo cambuang tu sakali. Ko iyo mah. Onde Pak, Bu, ambo ndak biaso, ambo sumbayang. Ndak ado biaso lapiak sumbayang kalau bakaka tu. Baduo se kami solatnyo, jo nan punyo rumah. Nah, nan lain ndak ado lah manaku abih, lah ndak tantu mantuo, ndak tantu ipa bisan, lah nyo lah manaku abih lah. Kami mulai sumbayang, iyo ambo imam, dek ambo sangaik arif, rakaat partamo kuliah, rakaat kaduo kulhu. Itu sajo. Kami mulai sumbayang, nan baliau-baliau ko mulai makan. Ah, sudah sumbayang, alah bazikir sagalo macam. Iyo ndak ado sumbayang sunat, cak jaleh sajo. Apo ado cambuang tu, suruah kalau lain. Ah, langsunglah kami makan. Nyo kami sumbayang nyo mulai makan, kami sumbayang dulu makan. Samo sudah tu jo kami makannyo. Ha, kalau mulai tabayang tu, samo sudah tu jo kami. Ambo caliak lah barubah bantuak sorang-sorang. Kalau tadi agak manaku, kini lah agak mangadiak tu. Sabab lah barek ditakuan. Ambo caliak cambuang tadi, yo ndak ado lai, Pak. Tantang kami baduo, alun ado rusak lai. Caliak sabalik, iyo, bitadeh lai nyo, yo. Ha, kami lah makan. Makan saketek. Mungkin dek apak tadi nyo biaso lo, arai tu pi dek sagan dek ambo, nyo turuik se ambo. Takah Buya tak saso makan dek nan itu talo keceknyo. Ha, itulah. Makan. Kami lah sumbayang tu. Salasai makan dek samo sudah jo inyo, dibasuah tangan, ha, itulah dilap tangan tadi, ha, labiah misok sabalik. Satangah isok salasai, urang nan sabalik tadi, kalualah dari dapua saurang ibu, mambaok cambuang putiah, ado lo isi dalam nampak ambo saik arah-arah pisang tu, ha, namo tu. Kolak tu. Ko iyo pi bunuah diri nampak. Di sumua kateh tu. Kalau bagi, Buya, ha. Nyo bitu, Buya. Nyo lain padang, lain belalang mah. Kok nan di siko, iyo iko, Buya. Jadi, kok nan makan, kanlah lah, Buya tu, ah. Tapi nan babuko kan alun. Ha, kan iko. Makan alah, babuko alun. Jadi, nan sacambuang tadi, alun babuko lai, Bu. Alun babuko lai tu. Iyo nyo bagi lo. Maambiak lo bajalan cambuang tu. Pas tibo di kami, ko iyo babayo nampak ko. Maambiak lo duo saik. Tu saketek no, Buya. Ai, beko tambah je. Abih lo dek. Ai, ko iyo ndak namuah lai ko dah bangun. Abih lo dek. Ah, disalainyo rokok tingga sakarek tadi, Buya. Ah, sambia tagaknyo malapor. Ayo batinggaan, Buya, Buya lah sumbayang tu, kami alun sumbayang lai kacau. Nah, Bapak Ibu hadirin sekalian, itu fakta. Memang arah itu. Kalau hanyo orientasinyo bantuak itu, kabua gambar. Kabua gambar. Sabab awak nan khawatir, awak kalau orientasinyo tujuan utamonyo adolah itu, kok batuka namo beko baka. Nah, kan itu. Nyo tadi lah ambo sampaikan, paruik iyo dipikiakan, tapi nan dado jo kapalo jan diabaikan. Nah, sangkek saisuak bapak dan ibu makan taruih, tapi kapalo jo dado manjadi paratian dari urang gaek-gaek kito. Acok awak bacarito dan badiskusi. Basuluah matoari, balanggang mato urang banyak. Kalau manuruik pangamatan ambo, seolah-olah seluruh komponen nan ado di tangah-tangah masyarakat mamparhatikan taratik, adab, akhlak ko sadoalah. Sadonyo. Kok duduak anak-anak baparatian, ndak buliah tagak lutuik, kan bitu. Kok makan anak-anak, ndak buliah mancapak. Kok maambiak samba anak-anak, ndak bitu caronyo doh. Kok tumbuah di masajik sagalo macam, mahari anak kasadoalahnyo, yang ujuangnyo maatur anak-anak tadi, ndak paduli sia sajo. Kok tumbuah di rumah sekolah tu pulo, seolah-olah seluruh sekolah tu nyo SD nyo, kalau siswa-siswa sekolah rakyat namonyo tu. Kilo nado ado ndak pedir? Nah, sekolah rakyat namonyo SR. Seluruh sekolah tu seolah-olah sekolah agamo kasadoalahnyo. Sekolah parangai kasadoalahnyo. Akibatnyo, asalnyo manjadi guru, tu merupakan tokoh untuk dijadikan uswah dan qudwah. Ado mangko den sekolah nan nak barubah parangai ang. Jadi, batua-batua sekolah tu, a sajo sekolahnyo, nan ujuangnyo untuak marubah parangai supayo elok. Dari kampuang ambo urang Silabuak, maaja di apo ni, di kampuang ambo, di desa ambo. Saharudin namonyo, urang Silabuak. Nyo sabana guru olahraga. Tapi dek imej di tangah-tangah masyarakat, asa gurunyo adolah tokoh, tapaso baraja Saharudin ko katubah Jumaik. Tapaso baraja katubah Jumaik. Sabab asa gurunyo pasti bisa bakatubah, nyo bagiah manasihaik. Perilakunyo, contohnyo, caro mangeceknyo, caro bapakainyo, caro iduiknyo akan manjadi contoh. Ado mangko sekolah nan supayo dakek jo masajik. Caliak guru ang tu ah. Ha, bitu tu dulu. Ha, sehinggo guru ko sangaik dihormati. Dengan sangaik dihormati guru itu memberikan pemahaman yang namonyo moral, yang namonyo taratik jo majilih, batua-batua jadi paratian. Sungguah seluruh komponen maarah ka sinan. Anak si anu dek ang ndak sekolah, jadi maliang nyo, ado sekolah nan itu. Jadi, ndak tantu dek wali murid ko, oh PMP, oh matematik, oh kesenian, ndak tantu. Nan jaleh asa sekolah parangainyo elok, itu pemahaman masyarakat. Ah, sungguah anak ko tapaso jadi urang elok. Takendak dek Ustaz Marun tu. Tapaso jadi urang elok. Masih tangiang-ngiang dalam talingo apak-apak dan ibu-ibu. Di sampiangnyo pagi sekolah, malam pi mangaji kan itu. Atau bayang-bayang darah gaek tu, mamacik palacuik, mahalau anak ka surau. Mangaji, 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 mangaji. Nyo itu sajo nyo. Ha, mangaji, mangaji, itu sajo nyo. Baa ndak ka elok anak tu. Nah, Bapak dan Ibu sekalian, akibatnyo oleh karena seluruh komponen mengarah ke situ, akhirnyo anak ko bataratik. Walaupun nyo ketek, tapi nyo bataratik. Ketek di umua, tapi tuo di parangai. Nah, itu. Akhirnyo dalam rentan wakatu bajalan, sakali aia gadang, sakali titian barubah, terjadilah perubahan dari hari ke hari. Memang awak ndak bisa untuk melotokan kehidupan batambah kareh, awak batambah banyak mancari makan, ndak salasuah samurah zaman dulu, tu batua tu mah. Tapi bukan berarti akhlak dan moral harus kita abaikan. Identitas kemanusiaan itu adalah bagaimana isi kepala dan isi dadanya berimbang. Jan hanyo isi kapalo sajo dengan mangabaikan isi dado, apo lai masuak paruik ciek. Harus berimbang. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangatokan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Kelas bara Haji Thalib aja tu dulu tu? Pak Majan dulu salah nak? Ha. Siapa yang ingin dunia, hendaklah dengan ilmu. Yang ingin akhirat, denganlah ilmu. Ha, itu di Thalib aja. Bacok nah, sabuik Thalib, Buya, gitu lu nah. Ambo kini pimpinan Thalib, ko ndak promosi bagai doh ko? Ambo pinto liak tu indak promosi bagai, cuma magiah tahu. Ko haji ko masuak, jadi betul. Sia nan ingin dunia dengan ilmu, ingin akhirat dengan ilmu, ingin keduanya dengan ilmu. Terus itu tu. Jadi, baa mangko rancak-rancak sangkek saisuak, karano isi kapalo jo isi dado tu berimbang. Berimbang. Ambo mancaliak apa den buah hadirin sekalian, akhir-akhir ini, nah, ini mangsa pasar ini, kecenderungan pasar itu. Kalau sangkek sajauah nan awak sampaikan ko, itu orang-orang tuo manyakolahan anak, ujung-ujuangnyo anak ko manjadi urang elok. Bataratik banyu bilih. Kadang malah ndak takana baa ekonomi anak ko nanti, ndak takana tu. Itu kecenderungan pada awalnya. Sahinggo sakolah, alah bataratiknyo alah tu. Itu banyak tajadi tu, Apak, di bantuak di kampuang ambo pada umumnyo tu, Ji, kalau kampuang Apak dulu, itu kecenderungan tu. Cenderung tu. Ambo raso Pak Dir lah mambaco juo sajarah ko, ko. Asa sekolah, sekolah agamo kacau no. Tamek 7 tahun, 6 tahun, cenderung baliak kampuang, jadi urang kampuang baliak. Tapi inyo jadi tokoh di masyarakat. Itu salah di urang tu. Tapi kini sudah berubah kecenderungan pasar tu nampak dek awak. Di ma perubahan kecenderungan pasar? Mungkin dek lah muak mancaliak situasi dan kondisi nan ado kini, Apak dan Ibu. Kan terjadi kekasaran. Basuluah matoari, bagalangan mato urang banyak. Kenakalan-kenakalan kadang malah bukan hanya cilok-mencilok, rampok-merampok, bunuah-membunuah pun kadang indak ado masalah tu urang. Kakak munuah kakak, adiak munuah adiak, adiak munuah kakak, kakak munuah adiak, kadang suami jo istri bacakak itu sagalo macam, tak pulang-pulang caliak kiro lah maik. Kadang-kadang lah carito biaso tadanga dek awak di ma-ma bantuak tu kini. Indak sajo tajadi di tampek nan jauah, kadang di dakek-dakek awak. Karano dek lah muak mananga nan bantuak itu, ado kecenderungan di tangah-tangah masyarakat, anak ambo ndak buliah bantuak itu. Anak ambo ndak buliah bantuak itu. Mako ado kecenderungan urang kini, kapalo anak ambo harus barisi, tapi dadonyo jo ndak buliah kosong. Itu kecenderungan masyarakat kini. Akibatnyo kini apak dan ibu, sekolah-sekolah nan dicintoi, sekolah-sekolah nan diingini, mulai dari tingkek paling bawah, sebutlah TK jo RA, sampai ka perguruan tinggi, adolah lembaga-lembaga pendidikan nan mamentingkan kaduonyo. Itu nan dikaja dek masyarakat nampak dek awak kini. Tapi ndak, Pak Dir tu. Baiak di perguruan tinggi nan baitu juo. Nan mamentingkan kaduonyo itu dikaja. Sabab masyarakat lah muak mancaliak. Bapak dan Ibu hadirin sekalian, ado kesan ibarat urang takilik ko, makin diurik makin cido, makin diubek makin sakik. Makin diurik makin cido, makin diubek makin sakik, makin diaja makin kurang ajanyo. Itu memang ada kecenderungan arah itu pada saat kini. Nah, oleh karano mancaliak nan bantuak itu, sabab kini nan berlaku buruak tu bukan urang-urang nan ndak basikolah, tapi urang basikolah. Kadang lah S2, S3. Mungkin ado S berikutnyo, nyo turuik juo baru. Tapi jadi maliang. Kan itu yang terjadi kini. Jadi maliang. Sajak dulu eloknyo. Eloknyo dulu, ndak garah doh. Tapi sajak jadi pejabat ko kurang aja. Nah, terjadi ini. Kan ndak sabuik urang tu lah. Ndak ado nan ka saelok urang lai, ka masajik inyo paliang dulu. Kalau imam tu, hei, nan khusyuk sumbayang. Sajak manjabat ko, tabik Abu Jahal. Kan ndak perlu tunjuakan urang, dek sangaik banyak, ndak perlu tunjuakan urang. Sayo Abu Jahal. Iyo mah talok dinyo. Nyo sorang nyo. Ado pembelaan bantuak tu tu. Baa Pak, kalau urubah Pak, nyo itu ya, dulu-dulu, kini-kini. Ah, lah itu jawek. Mancaliak kenyataan nan sarupa itu, orang tua yang punya nurani, "Anak saya tidak boleh seperti itu." Makonyo pado saat kini orang tua pado umumnyo, inyo akan cenderung mangisi anaknyo tu, baiak kapalonyo maupun dadonyo. Itu kecenderungan anak. Jadi Bapak Ibu, kalau ado anak ibu tamat SD bisuak, Antahlah ka Tawalib. Kok ndak promosi bae dek inyo, jan jaleh awak. Ambo ka mamaliaro anak ibu tu. Lah, ambo paratian lah elok. Ambo isi kapalonyo, ambo isi dadonyo. Sabab, Bapak Ibu hadirin sekalian, insya Allah, ya, anak-anak kami di Tawalib ko, Haji jaleh ko, tahu nah ko, Datuak. Ado nan tamaik Mesir sudah di sinan. Tapi ado jo bantuak anak kanduang ambo. Anak ambo nan gadang sakali dari Tawalib kini insinyur. Bahkan terakhir menjadi pimpinan BSI Kota Pekanbaru. Adiaknyo Tawalib juo, di ma nyo? Dokter. Tu mah, ko ado Sukria Fitri mereknyo sinan tu anak ambo tu mah. Sadang maambiak spesialis radiologi kini. Akan bisa ka ma pai sabananyo tu. Bisa ka ma pai, tapi dadonyo lah barisi. Nauzubillah, astagfirullah, ambo bukan apo-apo. Itu Saiful Habib tu 13 juz hafalannyo tu. Tapi nyo insinyur. S1-nyo teknik perkapalan, S2-nyo ekonomi syariah. S3-nyo ekonomi syariah jo. Ah, gapak dir tahu nah ngarati nyo tu. Ah, bisa. Jadi ruponyo ndak ado masalah. Nan jaleh kapalo barisi, dado barisi. Maaf saya cakap, Bapak dan Ibu. Banyak datang kawan ka rumah. Pangan dek Buya anak-anak bantuak, ndak ado pangan-pangan, biaso-biaso sajo. Ado nan sampai tu, ado salah seorang kawan ambo di, nyo pernah jadi camat di Padang Panjang ko. Nyo suruah anaknyo tingga jo kami saminggu, ah, nan babeda di rumah Buya. Ndak ado beda, biaso-biaso sajo. Biaso-biaso sajo. Adi mah, ndak lain ndak bukan. Sabab iko apa? Di dalam memperhatikan anak dan keturunan ko, awak ndak bisa malapehkan campur tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ndak bisa malapehkan dia itu. Ndak amuah jo kareh ati, jo karengkang, se ndak amuah doh. Ya Allah, beri hidayah anak-anakku. Ya Allah, beri hidayah anak-anakku. Isi dadonyo, isi kapalonyo, isi dadonyo, isi kapalo. Model tu. Nah, nan sabananyo ambo ingin mangaikkan kedatangan bulan Ramadan sebagai syahrul Quran, sabananyo mandidik awak model tu. Dan awak sebagai ABS SBK lah mangamalkan itu. Kan anak-anak wak usuang ka masajik, ka surau di bulan puaso. Umpamonyo seperti di sekolah-sekolah, mau caliak tu berbagai macam model cetakan buku, anak-anak mencatat ceramah, macam-macam modelnya itu. Itu adalah merupakan kesepakatan yang dilakukan oleh petinggi-petinggi awak yang sadar tentang itu untuk memaso menyuruh anak ke masajik. Sebab bagaimanapun, untuk menciptakan sebuah generasi yang bertanggung jawab, jan sampai awak khawatir paningga awak, beko jan sampai awak khawatir terhadap mereka, nyo harus didakekkan ka masajik. Kalau sekolah, tasarahlah, inna sa'yakum lasyatta. Profesimu itu macam-macam. Ndak lo buliah jadi ulama, sasado ndak lo amuah doh. Jadi ulama sadoalahnyo tu ndak laku lo Buya Lizar ceramah lai. Sabab nyo mubalih sadoalahnyo mah. Ndak ka mungkin lo doh. Harus ado yang jadi ahli pertanian, harus ado ahli pertukangan, harus ado ahli perdagangan, ahli ekonomi, harus ado kasadoalahnyo. Tapi apapun makannyo, minumnyo harus tetap teh botol sosro. Walaupun ajo ahlinyo, nan kapalo dadonyo harus barisi. Jan sampai terjadi beko, jadi dokter malpraktek, jadi insinyur pertukangan sameter 90 senti jadinyo. Jan sampai seperti itu. Jadi politikus nyo mamahi sadoalahnyo. Kesempitan dalam kesempatan kasadoalahnyo. Jan sampai terjadi, maka ada parimbangan isi dado. Bulan Ramadan sabananyo secara ndak langsung mandidik kito ka arah itu. Dengan manyuruah anak-anak ka masajik, manyuruah kaluarga awak ka masajik, mandidik anak-anak awak ka masajik, di bulan carek lah awak lakukan juo itu, tapi dispesifikkan di bulan Ramadan. Maka kegiatan-kegiatan keagamaan ko di bulan Ramadan, ayo batua harus awak tingkekkan. Ndak lain ndak bukan, nan manjadi paratian kito adalah baa awak dapek maninggakan generasi, jan sampai hanyo mangana a nan ka dimakan, tapi jo mangana a nan ka disembah. Insya Allah aman. Nah, jadi Bapak Ibu hadirin, poinnya adalah itu, pintarlah awak, pandailah awak sebagai orang tua, sebagai kakek nenek, untuk maarahkan anak dan keturunan awak, nan keturunan ambo harus baisi dadonyo, barisi kapalonyo. Kalau paruik tu lah ka jaleh, ndak buliah, ndak tu lah ka jaleh tu. Lah ka jaleh tu. Ndak ado. Yo, baa caronyo? Allahu Akbar. Ah, tu alang-alang Allahu Akbar lo keceknyo dalam. Tantu ndak salasai lah. Ha, tantu ndak salasai. Harus batumbuak wakatu makan, wakatu sumbayang. Iyo, makan dulu, baru sumbayang. Kan bitu. Bialah awak mangana di ma ka sumbayang di dalam makan, daripado mambayang-bayang bara gadang si randang dalam dalam solat. Ha, tu kanai kali awak. Ha, itulah Bapak dan Ibu. Jadilah momen bulan puaso kini untuk memperbaharui itu, dan ambo yakin, ko nan sadang awak lakukan kini, awak sadang mandidik generasi ko. Maarahkan pikir awak ka sinan. Campur tangan Allah Subhanahu Wa Taala pasti sangaik gadang. Selagi ado perhatian awak, selagi ado pangan awak ka situ, Allah pasti mambukakan jalan. Ha, itulah kiro-kiro, Pak. Ka Payakumbuah ka Situjuah. Tibo situ ari pagi. Dari lah ampia 6.30 mangko kito harus baranti. Ha. Di situ ari pagi, lalu babelok ka Sungai Bangih. Kalau ambo lah ari ko ndak baranti, tantu banyak pulo nan bangih. Ha, jadi mungkin sampai di siko sajo. Mudah-mudahan puaso awak kini lebih rancak pado puaso awak nan tahun lalu. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.